Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Vakabula veikidavaki tiko yani vei keda na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni vakarorogo tiko mai, sema tiko mai ena porokaramu vakarautaki, ena porokaramu taleitaki e vakatokai tiko na Miracles Do Happen, mai na siga Moniti kei na siga Vakarauwai. Sa vakabula tiko yani ki vei kemuni na ulu ni matanitu lomani qo ko Viti, na veituraga na veiliutaki, na turaga na peresitedi kei nomuni matavuvale. Sa kidavaki tu na nomuni bula, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Vinaka vakalevu na veiqaravi, colo i vua, cakacaka, kei na qaravi tiko na loma ni matanitu ena siga levu nikua. Kidavaki kemuni tu ga ena yaca i Jisu ena siga levu ni siga nidai. Kidavaki tale tu ga na turaga na Prime Minister, nomuni matavuvale. Siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, vinaka vakalevu na yalo ni vosota kei na yalo ni qaqa, na kena liutaki tiko na matanitu kei ira kece ni liutaki ira tiko. Sa taura na gauna vinaka oqo, kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ni guilecava meu na kidavaka tale tu ga na nomuni bula na vei cabinet ministers kece, na veiqaravi ni veiqaravi tiko kina, vakabula tiko yani. Vinaka vakalevu nomuni dau sema tiko mai, vinaka vakalevu nomuni dau nanamaki tiko mai ena porokaramu ni veimasulaki. Dua ga na aua, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena siga levu nikua. Kidavaka tale tu ga na veisoqosoqo lotu vaKarisito sa bula na vanua oqo ko Viti, vei kemuni na veiqase levu, nomuni matavuvale. Vinaka vakalevu na veiqaravi kei na vakadewataki tiko na vosa ni Kalou ena siga levu ni siga nidai. Sega tale ni guilecava meu kidavaka tiko na nomuni bula na davo tu ni davodavo ni tauvimate, na veivalenibula. Ni vakarorogo tiko mai, valenibula cava ni vakarorogo tiko mai kina ena siga levu nikua, sa kidavaki kemuni tiko yani. Au vakabauta ni dabe tu, ni namaka tu na porokaramu oqo, ni vinakata tu na bula, namaka na nona veivakabulai na Kalou ena siga levu ni siga nidai. Sega ni lekaleka, se bera ni bera na Turaga ena siga levu nikua. Kidavaka tale tu ga vei kemuni na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai, sema tiko mai, ni namaki tale tu ga na veimasulaki ena siga levu nikua. Vanua cava ni vakarorogo tiko mai kina, vei kemuni sa lai tu beka vakacakacaka, vakaqito, ni lako beka na veiqaravi vakavuli, se ko ni sa ni lewe ni vanua tudei. Au sa kidavaka na nomuni bula, vakabula tiko yani ki vei kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga levu nikua. Vagalui tale tu ga na vakavinavinaka na nona bula na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na nomuni matavuvale. Vakatalega kina na bula ni marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono. Sega tale ni guilecava, vakavinavinakataka na nona bula na turaga na qase levu New Methodist Christian Fellowship, qase levu talatala Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vakavinavinaka vakalevu na veivakadonui ni rawa ni vakarautaki tu dua na ituvatuva, porokaramu, dua ga na aua, mai na Moniti ki se Vakaraubuka, na kena bula goce tiko yani na bula, ena bula ga ni veimasulaki. Kau vakabauta ni da na duavata tiko mai kina ena siga levu nikua, na vanua cava ni vakarorogo mai kina, vakarorogo mai nomuni vale, vei kemuni ni vakarorogo tu mai na vanua ni cakacaka, vei kemuni ni vakarorogo tiko mai na apps ni mobile, na Facebook, ena siga levu nikua, vakabauta, ciqoma na bula, ciqoma na nona veivakabulai na Kalou, veisotavi ena siga levu nikua. Vei kemuni tale ga ni vakarorogo tiko mai, sega beka na nomuni data, se sega beka na nomuni recharge mo ni qiri mai kina ena siga levu nikua, kua vakadua ni yalolailai. Ke ko sarasara tiko mai na Mai TV, nomu vale, ciqoma na bula, na ka kece na masulaki tiko yani, siga levu nikua, na cakacaka mana ga kina na Kalou ena siga levu nikua. Au na vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula na veiliutaki, dabe tiko nikua, turaga na italatala, ra solia nodra gauna, ra mai dabe, me keitou mai duavata tiko, siga levu nikua na kena masulaki tiko yani na veiulutaga, na veiqiri kei na vei text kece ni text tiko mai kina ena siga levu nikua. Au na kidavaka tiko na bula talatala qase Josateki Malani, siga levu nikua, talatala qase, ni bula vinaka. Vakatalega kina bula talatala qase Iliesa Ravulo. Emeni. Talatala qase, siga levu nikua. Keitou na veivuke masu tiko yani, siga levu nikua. Ni kakua tale ga ni wele, ni da duavata. Baleta na Kalou oqo ena cakacaka mana ena siga levu nikua. Bera mada ga ni masulaki tiko yani na noda vanua, na ka ga ni kena ivalavala, na masulaki tiko na matanitu, sa na qai masulaki tiko na lotu ena siga levu nikua. Qiri mai na naba ni talevoni, dabe, 3317199. 3317199. Se ko qiri mai ena talevoni veikauwaitaki na Vodafone, 9274877. 9274877. Se Digicel, 7243909. Ni ko sa qiri mai, vakayawaka mai na screen ni Mai TV se na vanua ko sarasara tiko mai kina, me rawa ni matata vei keitou ni tou ciqoma na qiri, rawarawa tale ga ni keitou kila na cava e gadrevi me masulaki ena siga levu nikua. Ka ga na kena ivalavala, ena masulaki rawa i liu na vanua, ena masulaki tiko na matanitu, Ena qai masulaki tiko na lotu. Ni bera keitou ciqoma tiko na qiri, masulaki tale tu ga na text ena siga levu ni siga nidai. Talatala qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Au tagici kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu sara. Kalou cecere. Kalou e dua bau ga, tekiduru na veiduru kece ga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni a bula ga vata kei kemuni. Kemuni a bulia na vuravura oqo ni veika kece tu kina Turaga. Na maliwa lala kece ga e tu ena qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kalou dau vosota. Vinaka vakalevu Turaga ni dau nanumi keimami na nomuni tamata Turaga. Dina levu na gauna keimami lako sese e matamuni. Ia kemuni vosoti keimami, ni qai vosoti keimami Turaga na veimalumalumu eso keimami vakaraitaka e matamuni. Vinaka vakalevu Turaga. Sa boke sara ni vavala ca na siga vinaka nikua. Turaga, au sa tagine vei kemuni na mataka nikua, au laveta yani na vanua ko Viti. Na yasana e 14, na yasana ko Lau, Lomaiviti, Cakaudrove, Bua kei Macuata, na yasana ko Ra, Ba, na yasana ko Nadroga kei Navosa, na yasana ko Serua kei Namosi, na yasana ko Tailevu, Rewa kei Naitasiri, wili kina ko Kadavu, kei na vanua ko Rotuma, au sa tagici vei kemuni. Turaga, ni qai ubiraka na veivanua kece oqo ena nomuni dra tawa cala. Ni qai yadrava tu nomuni duru ni siga kei nomuni duru boka na bogi. Veivuke nomuni agilosi kei na nodra seleiwau, vinaka vakalevu Turaga. Au sa tagica tale ga Turaga matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Ubiraka nomuni dra tawa cala. Kedra veiliutaki sara, veituraga bale, na marama bale kei Viti, vinaka vakalevu sara Turaga. Era cuva ki nomuni vosa. Ni qai solia vei ira na yalomatua vakayalo, na vuku. Vinaka vakalevu Turaga, sa vakatulaka matau kei na maroroi ka cicivaki tu na vanua oqo ko Viti. Vinaka vakalevu Turaga. Na 195, na kena veitikina ni ubiraka nomuni dra tawa cala. 1193. Na veikorokoro, sega ni wili kina na vanua ni vagalala Turaga, qai ubiraka tale nomuni dra tawa cala. Na kedra veiliutaki kece sara. Vinaka vakalevu Turaga, turaga ni yavusa, turaga ni tokatoka, turaga ni mataqali. O ira na turaga ni koro kece ga Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Mera sa ubiraki nomuni dra tawa cala, qai tarai na mata ni yalodra Turaga. Mera cuva ka talairaki na vosa ni qai bless-taka na vanua oqo ko Viti. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa masulaka, au tagica Turaga. Na vanua ko Viti Turaga, na kena veibaravi kece sara, na veivanua kece sara, na 300 na veiyanuyanu. Ena vanua ko Viti Turaga. Na kena veibuca, na kena veidelana, kena veiulunivanua, na veiuciwai kece sara. Na vanua ni qoliqoli, wili kina na cakau, na yamotu kece ga Turaga. Ni qai ubiraka nomuni dra tawa cala. Vinaka vakalevu sara Turaga. Mera sa bula na sasalu ni waitui Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na ika ni wasawasa. Vinaka vakalevu Turaga, bless-taki kece Turaga. Keimami sa laveti ena yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, nomuni veitomaki, nomuni dau veinanumi Turaga. Ena neimami bula kece sara Turaga. Au sa masulaka Turaga, kau tagica Turaga, me vaka na nomuni vosa, ni a kaya Turaga. O ira ga na noqu tamata era vakatokai na yacaqu, mera veivutuni mai, ra vakamalumalumutaki ira, ka ra masu mai vei au, gola tani nodra ivalavala ca, kemuni qai rogoca na nodra masu. O io Turaga, ni qai vakabula na vanua. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai tara matanitu kemuni kece sara ena vanua oqo ko Viti. Kedra veiliutaki, turaga bale, marama bale, wili turaga ni yavusa, turaga ni veitotoka, turaga ni veimataqali Turaga. Qai tarai na mata ni yalodra Turaga, mera dolava na nodra veivanua Turaga. O ira turaga ni koro Turaga, mera dola koro, dola vanua Turaga, me curu na nomuni vosa Turaga. Baleta o kemuni kaya na Jeremaia 1:12, kemuni na wanonovu tiko ga na nomuni vosa. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me na qai bless-taki kina na vanua oqo ko Viti. Vinaka vakalevu na yalo ni veilomani, yalo ni duavata, yalo ni cakacaka vata. Era kece na veiyasana kece sara, wili kina ko Rotuma. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me na bless-taki kina na vanua oqo, kemuni kaya Turaga, ni o kemuni na solia ga na blessing ni keimami sa yalovata ka duavata tiko na nomuni tamata. Vinaka vakalevu Turaga. Sa bula ko Viti na siga nikua, Jisu ni vakabula. Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na vatavata vinaka oqo Turaga, na kena dau masulaka ena veiulutaga. Vinaka vakalevu Turaga na noqu itavi na siga vinaka nikua, cabora yani vei kemuni Turaga na matanitu vinaka oqo Viti. Masulaka yani vei kemuni Turaga na matanitu keimami mai lewena ena siga vinaka nikua Turaga, na veika kemuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na ulu ni veiliutaki. Vinaka vakalevu na bula ni peresitedi Turaga, na nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na veika e vakananuyaka. Vinaka vakalevu na veika e lako curuma. Sa masulaka yani vei kemuni, cabora yani vei kemuni na nona bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakatulewa na nona bula. Vinaka vakalevu ni na dau veisotavi, veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni vakacegu Turaga, e sobuta na nona bula Turaga. Veika e vakila o vuravura Turaga, e sega ni vakila Turaga, era na liuliu ni neimami vanua. Ena siga vinaka nikua, ni keimami vakabauta Turaga, ni keimami masulaka tiko na nodra bula. Keimami vakararavitaka tiko na nodra bula vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula ni Prime Minister, vinaka vakalevu na nona matavuvale. vuvale. Vinaka vakalevu Turaga ira na ministers taucoko Turaga. 12 na ministers Turaga ni cabinet. Vinaka vakalevu Turaga na kena ciwa Turaga na assistant ministers. Vinaka vakalevu Turaga na 21 Turaga na PS ena siga vinaka nikua. Ira na opposition Turaga na veika era boseboseka kina. Keimami sa masulaka yani vei kemuni, cabora yani vei kemuni na siga vinaka nikua. Veika e vakila tu o vuravura Turaga, baleta na COVID Turaga. Sa masulaka Turaga ni na taura vakamatua Turaga na siga vinaka nikua, nodra vakanananu, nodra vakasama Turaga, mera kila Turaga ni dua na Kalou e veimaroroi Turaga neimami vanua, e veimaroroi Turaga neimami matanitu Turaga. Mera kila Turaga na veiliutaki ena siga vinaka nikua, ni ra masu tiko Turaga na nomuni tamata, era masu tiko na luvemuni. Ni dina kina nomuni vosa Turaga ni kemuni qisi ira na agilosi mera cagi, ira nomuni tamata, ira nomuni talatala mera buka waqa. Ni tou itavi ena siga vinaka nikua, keitou nanuma Turaga neimami matanitu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu Turaga ni na veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakarautaki. Na veika e vakila o vuravura ena sega ni vakila o Viti Turaga, baleta ni o Viti Turaga e vakarurugi Turaga ena nomuni vosa. E vakarurugi Turaga vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na solia tiko Turaga vei ira na veiliutaki mera cakacaka vata Turaga, mera veilomani Turaga, mera vakabauti kemuni ena siga vinaka nikua. Vakayadrata nodra vakasama, nodra vakanananu, matadra vakayalo me tadola Turaga. Mera raica Turaga ni ligamuni Turaga e veimaroroi, ligamuni e veisotavi ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga era veiqaravi Turaga, na liga ni veiqaravi na lawa. Ira na tabana ni bula Turaga, ira na ovisa Turaga ena siga vinaka nikua, era veiqaravi na fire. Veivanua Turaga, na veitabana Turaga, sa masulaka yani vei kemuni. Civil service kece ena siga vinaka nikua. Masu Turaga me na toso nomuni Yalo Tabu Turaga neimami matanitu. Me vakayaco ka Turaga ena siga vinaka nikua. Tu saqata, cavuraka Turaga na cakacaka ni vu ni ca, cakacaka ni tevoro, cakacaka ni yalo velavela. Veika e vesuka tu neimami vanua, neimami matanitu ena siga vinaka nikua. Veika e veivesuki Turaga vei na veibula ni veiqaravi. So na gauna sa wawale na yago, so na gauna Turaga era veiqaravi era sa oca. Turaga au sa masu Turaga mera vakararavi vei kemuni, mera vakanuinui vei kemuni ena siga vinaka nikua, ni dina nomuni vosa. Kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava meu masulaka yani vei kemuni Turaga ira na front lines Turaga, ira veiqaravi tu Turaga na vanua e laurai tu kina na COVID-19 neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni taqomaka tu neimami matanitu Turaga. Nomuni dra savasava e ubia tu Turaga, e ubiraka tu Turaga na vanua vinaka oqo Viti, na vanua vinaka oqo Turaga, na matanitu vinaka oqo e ubiraka tu na nomuni dra, nomuni presence ena siga vinaka nikua. E sega ni vakila o Viti Turaga, baleta ni kila Turaga ni vakararavi tu ga vei kemuni na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na sotava na veibula. Vinaka vakalevu ni na veimaroroi Turaga vei ira na front lines ena siga vinaka nikua. Keimami sa ciqoma na bula, keimami sa ciqoma na sautu, na saulagilagi ena mataka vinaka nikua. Sega ni guilecava Turaga ira na veiqaravi Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nodra bula tale ga Turaga, so mai leqa nodra cakacaka, so ra mai vakacegui Turaga, e vaqarai na employment ena siga vinaka nikua. Vukea nodra bula Turaga mera vakabauti kemuni. Takoso nodra bula ena siga vinaka nikua. Veikatuba Turaga kemuni dolava, sega ni dua na tamata e rawa ni sogota. Keimami sa masu ena mataka vinaka nikua. Dua na tama e vakarorogo, dua na tina, dua na matavuvale ena siga vinaka nikua. Me vakabauta Turaga ni dina nomuni vosa. Sega ni bula na tamata na madrai duadua ga. Bula ga na veivosa lutu mai gusumuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni na takoso. Vinaka vakalevu ni na veisotavi. Turaga sa tu saqata, cavuraka Turaga na veiyalo cala kece ga Turaga. Yalo ni sega ni vakabauta na nomuni vosa. Yalo ni sega ni via muria na nomuni vosa. Every spirit that is not of God, that is within our government, ena siga vinaka nikua. Keimami sa vakarusa. So beka e tu vei ira na yalo ni lawaki ca, yalo ni qitora vakaca na ilavo ena siga vinaka nikua. Spirit of corruption, every spirit that is not of God, that is within our nation, within our government, we rebuke it and cast it to the pits of hell. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu ni na tea tiko vei ira Turaga na bula ni vakabauti kemuni, bula ni vakararavi vei kemuni ena siga vinaka nikua. Keimami sa declare taka ena siga vinaka nikua Turaga, you will heal our government, you will restore it this wonderful morning. Vinaka vakalevu Turaga nomuni tuvatuva. Vinaka vakalevu ni cabo tiko na karua ni masu vei kemuni Turaga. Neimami vanua Turaga, keimami sa ciqoma na vakabauta, na sau ni qaqa ni masu kece ena siga vinaka nikua. Keitou masu sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu, yaca mai neitou Turaga, vakabula dina duadua ga. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga levu nikua. Nomuni vosa e kaya vei keimami, Cakacaka 1:8, dou na qai rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai rawa ni tukuni au mai Jerusalemi, Jutia, Samaria, me yacova na yalayala kei vuravura. Nanumi vei kemuni Turaga na lotu sa bula neimami vanua, veisoqosoqo lotu kece vaKarisito. na tabana levu na lotu Wesele, na peresitedi ni lotu Wesele, kei ira kece Turaga era vakarurugi tiko na ruku ni nona veiliutaki. O ira kena mataivalu, o ira kena italatala qase, na italatala, liga ni veiqaravi Turaga na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Masulaki, cabora vei kemuni Turaga ena siga levu nikua. Masulaki tale ga vei kemuni Turaga, nanuma vei kemuni na lotu vakaPenitiko. Masulaka Turaga na CMFI, nodra bula Turaga na turaga na qase levu, vakatale kina nona matavuvale, bula i Radini, nodratou bula na gone. Sa nanumi tale ga o ira kena italatala qase, ko ira era veiqaravi tiko ena nona veiliutaki. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na nodratou bula. Vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi, vinaka vakalevu na toso ki liu, vinaka vakalevu na kena kaburaki tiko, ravutaki tiko na nomuni vosa ena soqosoqo lotu na CMFI. Masulaki tale ga vei kemuni Turaga na apositolo Turaga, na kena qase levu, o Turaga, vakatale kina nodratou matavuvale. Nanumi vei kemuni ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu Turaga nodra bula na italatala era veiliutaki, talatala qase, vanua eso era veiqaravi kina, noqu Kalou, na yasana e 14 na veikorokoro ka ra biu tu yani na Kalou me ra lai veiqaravi kina. Baleta ga na lomamuni, baleta na kena tutaki tiko na lomamuni savasava. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na siga levu nikua. Vinaka vakalevu Turaga o ratou na ekelesia. Masulaka vei kemuni Turaga na Archbishop, vakatale kina Turaga o ira na bete, na veiparisi era veiqaravi kina. Sa masulaka, cabora nodra bula vei kemuni ena siga levu nikua. O ira na ivakavuvuli, o ira na baraca, o ira na sisita. O Turaga noqu Kalou, sa masulaka, cabora nodra bula vei kemuni Turaga ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na Kavitu, masulaka vei kemuni Turaga na kena veiliutaki, vakatale kina o ira na vakarurugi nona veiliutaki na mataivalu ni lotu Kavitu. Sa masulaka vei kemuni ena siga levu nikua. Nanumi vei kemuni Turaga na Assemblies of God, neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni na veisoqosoqo lotu kece vaKarisito kei na kena veiliutaki na veiqase levu. Keimami sa nanuma nodra bula vei kemuni ena siga levu nikua. Kemuni ko ni kaya Turaga, ko ni sa lesi ira na agilosi me ra na cagi, kei ira nomuni talatala me ra na bukawaqa. Vanua era na lako kina me ra na caca udreudre. Vanua era lako kina Turaga na vakamawe na ka era cakava. Na vanua era lako kina era na duri ena duatani Turaga, ni ra na kaburaka na nomuni vosa. Kemuni ko ni kaya Turaga, neimami Kalou, na siga vinaka nikua, kemuni sa solia vei keimami na kaukauwa, keimami na butuka na gataloa kei na batimasaga, me keimami na rawa na kaukauwa kece ga ni meca, ka na sega ni dua na ka e vorati keimami rawa. Vinaka vakalevu, sa masulaka na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Keimami sa kerea nomuni veitotaki na Kalou, nomuni veivuke Turaga, na yalovata kei na veilomani, na duavata kei na cakacaka vata. Turaga, ko ni a kaya na Kalatia 6:2, mo dou veivuketaka ni colata nomudou icolacola me vakayacori kina na vunau i Karisito. Au sa masu na neimami Kalou, ni ko ni na takoso, ko ni na cakacaka mana, kemuni ko ni na vakayaco ka na neimami Kalou ena siga levu nikua. Tu saqati na yalo ni duidui, tu saqati na yalo e sega ni vaka na lomamuni. Cavuraki tani Turaga na yalo ni lotu, na yalo Turaga ni talaidredre na loma ni lotu, na yalo ni murimuri lomadra, au sa vakarota, au cavuraka, yalo ni veisisivi Turaga, me tu saqati, me vakataoyagataki, me kakua ni tiko na loma ni lotu. Turaga, o kemuni na ulu ni soqosoqo lotu, kemuni veiliutaki tiko na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Au sa masu na neimami Kalou, ni kaya na nomuni vosa vei Pita, na dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Keimami sa kerea Turaga na liga ni veiqaravi kece ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, na kena duavatataki tiko Turaga na yalo, na kena lako vata tiko mai na tamata, me ra duavata tiko na Kalou, na masu vata, na lolo vata. That the time will come, Father, that people, they will repent, they will change because of the message. Baleta na ivunau e vunautaki na Kalou, na veivale ni lotu vaKarisito, na veisiga tabu, tuvatuva ni lotu, porokaramu ni lotu kece. Au sa cabora vei kemuni ena siga levu nikua. Cavuraki tani na yalo ni rere, vakalomavinakataki tu ga na tamata, me tu saqati, me vakataoyagataki ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, me kakua ni focus na o ira na italatala, me ra kakua ni raica na ilavo, me ra kakua ni focus ena ka vakayago, me ra raica na yalo ni bibi Turaga, baleta e dua na yalo e lesu vei kemuni, marau ko lomalagi. Keimami sa kerea Turaga me sobuta na veisoqosoqo lotu vaKarisito, me kau laivi na murimuri lomadra, me ra nanumi ira tu ga vakataki ira, selfishness, self-centered. O, keimami sa cavuraka ena yaca i Jisu, me vakataoyagataki Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou ni na toso na lotu sa bula neimami vanua. Ena basika na cakacaka mana, ena bula na tauvimate, ena rai na mataboko, ena rogo na didivara. Kemuni ko ni kaya na veivakatakilakila eso ena muri ira ko ira sa vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na veisotavi ena siga levu nikua, na lotu, na porokaramu kece Turaga. Keimami sa laiva na qeteqete ligamuni ena siga levu nikua. Ke dua na vanua me ra rai kina o ira italatala, o ira nomuni lumuti, o ira ko ni sa kacivi ira, lesi ira, ko ni digitaki ira na Kalou i Viti nikua, na veisoqosoqo lotu vaKarisito, me ra raica tiko Turaga na kena bula na yalo, vakabulai na yalo, vakabibitaki, kena vunautaki na matanitu ni Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Keimami sa ciqoma na cakacaka mana, keimami sa ciqoma na breakthrough na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu Turaga na vanua era na butuka ena yavala, na vakamawe, ko ni a kaya vei Josua, na vanua e butuka na qeteqete ni yavamu e nomu. Keimami sa ciqoma na vakabauta ena yaca i Jisu, ena dro na yalo velavela, ena dro na yalo vakatevoro, yalo vakadraunikau e veikorokoro vakaviti. Baleta ni sa duri tiko era tamata kaukauwa, tamata qaqa ni Kalou. Kalou, me ra tutaka na lomamuni savasava. Vinaka vakalevu Turaga na aua oqo, vakarokorokotaki na yacamuni, yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Vei keda ga na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, da sema tiko mai, da vakarogo tiko mai na siga levu nikua, ciqoma na vakabauta, na cakacaka mana na Kalou. Kakua ni guilecava, qiri mai na naba ni talevoni, dabe 3317199. 3317199. Ke iko vakarogo tiko mai, sema tiko mai na nomu vale, vakasarasara tiko mai na Mai TV, lako curuma tiko na dredre, ke iko tauvimate tiko, nikua ciqoma na bula, baleta na Kalou oqo se bera veisau. Sa cakava oti, ena cakava tale, ena cakava tiko ga. Talatala qase, dua ga na text e tiko qo, masulaki mada ga na bula i Roslyn, e dua na yalo velavela e curumi koya tiko, e tukuni tiko qo, text tiko mai ni dau butako vakalevu, e liga yatoyato, e. Masulaki mada ga na bula, vakatalega kina na bula i Bola, e lua cake dra tiko na gauna qo. Rua na text mada ga, talatala qase, masulaki mada ga, e. Jiova na Tamai keimami lomalagi, au tagicaka na bula nei Roslyn na siga levu vinaka nikua. Ni qai boro biu koya na nomuni dra tacala, e buru delana cava na qeteqete ni yavana. Turaga, na vosa muri kece vata na vei koya ni tagutulevu ena kaukaua mai na yaca i Jisu. Na gauna oqo e curumi koya tiko dua na yalo velavela. Iko na yalo velavela, rogoca sara mai. Biuta na yago oqori ena yaca i Jisu. Sega tiko mai keri, iko tiko cala tiko ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai tauri koya na yalo velavela, cavuri koya. Viriti koya na drau ni buka mai na nona ivotavota. Vinaka vakalevu Turaga. Sa bula ko Roslyn na siga vinaka nikua Turaga. Me ratou na vakila vakamatavuvale ratou sa bula. Nodratou itikotiko, yadrava dela ni vale, loma ni vale, ruku ni vale, tatuba. Nomuni duru na siga, nomuni duru bau na bau. Viri bati nomuni agilosi seleiwau. Au lai vakalasilasi, lai vakatatao, cavuiraki tani, viritaki drau ni buka mai. Vinaka vakalevu Turaga. Me ratou sa bula na siga, ni ratou vakabauti kemuni. Vinaka Turaga, sa bula ko Roslyn na siga vinaka nikua. Oya na yacamuni ga Jisu, ka na veivakabulai kina siga. Au sa masulaka na bula nei Bola. Lori cake dra tiko, ni boro biu koya nomuni dra tacala mai buru delana cava na qeteqete ni yavana. Turaga, ratou tagi tiko mai vei kemuni, baleta ni ratou vakabauti kemuni. Ni qai cakacaka vei koya Turaga, baleta kemuni ni kaya e tu ga vei kemuni na bula. Vinaka vakalevu Turaga, na me taucoko na veiselesi na yagona, na masela veicegu na yagona, na gacagaca kece ni yagona Turaga qai tubu lako vinaka, kena sa moce ni vakayadrata, kena sa ca ni vakavinakataka. Vinaka vakalevu Turaga. Na we ni kemuni kuita ga na bula kina ko Bola na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, sa bula ko Bola na siga nikua. Ni kemuni ga na Joni 14:6, kemuni ga na sala, vu ni dina kei na bula. Vinaka vakalevu Turaga, ni tukuna tale na Joni 10:10, kemuni lako me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Sa bula ko Bola na siga nikua, we ni kemuni kuita ga Turaga Jisu. O, vinaka vakalevu Turaga, sa bula na bula ko Bola, kei na matavuvale soli kina na vakacegu, Jisu na iVakabula. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni bula vinaka. Na noqu kisaka ni veimasulaki, na noqu workers compensation fund. Au a kerea tiko me masulaki, e tukuni mai na Vakaraubuka na macawa sa oti kemuni. Emeni. A qai, ni sa bula saka. Koya ga ya me masulaki. Qase, ni vosa mai. Saka na mataka nikua na ka Moniti sa qo na Labour na Road Chamber sa e dua. E ka ni karua sa qo na noqu tavale o Lemeke e tauvimate tiko mai Makoi. O koya sa cegu mai nona cakacaka baleta ni a tauvimate. Sa donu. Ciqoma na vakabauta, nona veivakabulai na Kalou kei na nona cakacaka mana. Talatala qase Ravulu. Jiova Tamaqu, masulaka yani vei kemuni Turaga na qiri ena mataka vinaka nikua. Masulaka yani vei kemuni Turaga na compensation Turaga e tukuna tiko mai na siga vinaka nikua Turaga, na veika kece e tuvanaka tiko Turaga, baleta na nona compensation na siga vinaka nikua. Sa masu Turaga me na qai takoso na ligamuni Turaga na nona bula. Takoso Turaga na loma ni fomu ya, na loma ni kerekere ya na siga vinaka nikua. Kerekere tiko mai vei kemuni Turaga, kemuni na Tui ni veitui Turaga, Kalou ni veikalou. Kemuni Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na siga vinaka nikua. Veika e dredre vua na tamata e rawarawa duadua vei kemuni. Ni qai takoso Turaga mo qai vakatakila vei koya Turaga ni kemuni bula ena siga vinaka nikua Turaga. Au sa masu Turaga ni qai vakayaco ka, veivakurabuitaki ena siga vinaka nikua Turaga. Veika e nona vola kerekere Turaga, na vanua e lako kina Turaga, na vanua e lai biu kina. Au sa masulaka yani vei kemuni Turaga. Veika kece Turaga ni na cakava ena siga vinaka nikua, nomuni Yalo Tabu Turaga ena lako vata kei na fomu ya ena siga vinaka nikua. Ni qai ceguva Turaga me qai vakayaco ka ena siga vinaka nikua. Masulaka tale ga yani Turaga na bula Turaga e kerekeretaki tiko mai, qiritaki tiko mai na siga vinaka nikua. Baleta tavalena Turaga e tauvimate tiko. Au sa masu Turaga na vanua e cava e davo tiko kina, mai Buredalau cala na yaco na qeteqete na yavana. Tu saqata, cavuraka na mate cala ya ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Sa masu Turaga, au cudruva ena siga vinaka nikua. Iko na mate na vanua tiko kina qori, biubiu ena mataka vinaka nikua. Keitou sa masu ena siga vinaka nikua, ciqomi na bula, ciqomi na sautu kei na saulagilagi ena siga vinaka nikua. Kaukauwa tale vinaka na masela, cegucegu vinaka tale na bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni qai boro ubia nomuni dra savasava. Mai bure delana yaco na qeteqete na yavana. Keimami masu, sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu, yaca neimami Turaga, Vakabula dina duadua ga. Emeni. Talatala Qase Malani, e dua ga na text e tiko qo. Rawa ni masulaki mada ga, e dua na matavuvale sa oti na cakacaka. O ratou sa lesu tale na koro, Naivucini. O ratou sa kerea tu ga na veimasulaki, na nona veivakarautaki na Kalou, na vanua ratou tiko mai kina mai na koro. Kei na kena ikarua, masulaki mada ga e dua na gone yalewa. E sega ni vakalailai vakavinaka tiko na gauna oqo, dua na matevuce e laurai tiko vua. Kerea ni masulaki mada ga e rua na text ya, Talatala Qase. Jiova sa tagica Turaga na bula ni matavuvale e rua. Na imatai ni matavuvale Turaga, eratou sa lai toka mai na koro mai Naivucini. Eratou sa cegu mai na cakacaka o lewe ni matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga, qai boro vei iratou nomuni dra tawa cala. E buri dela ratou na qeteqete ni yavadratou. Eratou tagi tiko mai nikua Turaga ni ratou sa leqa, sa ratou sa rai ga vei kemuni, baleta ratou vakabauti kemuni. Ni qai cakacaka mana nodratou matavuvale. Na vosa muri ka sa vata ni nodratou matavuvale. Se nodratou ta, se nodratou na, se o cei ga cakacaka tiko, tagutu laivi na kaukauwa mana yaca i Jisu. Yalo ni vakalatilati, yalo ni vakatatao, cavuraki tu ena yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu Turaga, qai boro vei iratou nomuni dra tawa cala. Veivuke Turaga, kemuni kaya na Maciu 4, Luke 4, sega ni bula na tamata na madrai duadua ga. E bula ga na nomuni vosa e lutu mai gusumuni. Vinaka vakalevu sa Turaga. Me ratou sa vakabauta nomuni vosa, a ratou bulataka, me ratou qai sarava na dodo ni ligamuni. Vinaka vakalevu sa Turaga, baleta kemuni kaya na Aisea 59:1, sega ni lekaleka ligamuni, ia na vakabulai. Se bibi na ligamuni mo sega ni rogoca na tagi. Tikina e 2, na ivalavala ca ga dou tawasei kina. Vinaka vakalevu Turaga. Eratou na bulataka na savasava ni Kalou, eratou na qai sotavi. Vinaka vakalevu Turaga, sa lutu na vakacegu. O, me ratou na sarava nikua Turaga. Ni bula ga e tiko ga vei kemuni. Na bula e tiko vua na nomuni vosa, sega ni. Vinaka vakalevu Turaga, eratou sa na sotavi na siga nikua Turaga. Au sa tagica tale na bula i koya na gone yalewa. E sega ni vakalailai vinaka tiko. Dua beka na vuce tiko e loma, na gacagaca e loma. Turaga, ni qai boro vei koya nomuni dra tawa cala. Buri dela na qeteqete ni yavana. Vosa muri ka sa vata na vei koya, tagutu laivi na kaukauwa mana yaca i Jisu. Batabata beka, ni qai vakasirova vei koya na nomuni counseling, me tiloma Turaga na batabata kece ga, vakatatari koya ena yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Na gacagaca sa ca ni vakavinakataka. Gacagaca sa vuce, sa sega ni cakacaka, vakasirova tale, vakalesu tale kena itutu donu. Vinaka vakalevu Turaga. Me sa bula na gone yalewa oqo ena we ni kemuni Kuiti ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, au sa tagica na nona bula siga nikua. Me kua na vakacegu Turaga. Lako vinaka kece na vei system kece na gauna, digestive system, se system ca ga e tao, ni dolava. Baleta kemuni na katuba, ni sega na katuba. Vinaka vakalevu Turaga na bula, soli na bula na gone yalewa kei na matavuvale. Jisu na iVakabula. Talatala Qase Ravulo, masulaki mada ga e dua na turaga e text mai qo, na bula ni watina, yalo kaukauwa, kei na viavia levu, kei na kena ikarua, bula ni Miliana, mosi tiko na sereserena. Emeni. Masulaki mada ga e rua na text, e. Masulaka yani vei kemuni Turaga na turaga, matai ni text ena siga vinaka nikua. Masulaki Turaga na bula ni watina ena siga vinaka nikua. Yavavala tiko beka Turaga na loma ni matavuvale ena siga vinaka nikua. Sa masulaka yani vei kemuni, tu saqata, cavuraka Turaga na yalo velavela Turaga. E yalo kaukauwa Turaga, e curu tiko mai loma ni vale ena siga vinaka nikua. E yalo Turaga ni talaidredre Turaga. E yalo Turaga ni veivala. Yalo ni veiba Turaga ena siga vinaka nikua. Yalo ni veileti. Veiyalo cala kece oqo Turaga, keimami sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena siga vinaka nikua, ni qai teivaka Turaga na loloma, ni qai veisotavi na nodrau bula ena siga vinaka nikua. Vakasucuma vei rau Turaga na yalo ni veilomani ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka Turaga na bula ni nau, na vanua e tiko kina Turaga ena siga vinaka nikua. Veiyalo cala ya Turaga, keitou sa cavuraka laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni qai solia vei koya na yalo vinaka, yalo ni kilai kemuni, qaravi kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nona text na turaga oqo Turaga, e text-taka ga mai vei kemuni Turaga. Baleta na vanua ya Turaga e sega ni yaco kina na matanitu, sega ni yaco kina e dua na tamata, e yaco tu dua ga o kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na qai restore-taka tale na nodrau matavuvale ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai veisotavi, veivakarautaki ena mataka vinaka nikua. Masulaka tale ga ena bula ni Miliana ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula ena siga vinaka nikua. Sa masulaka yani vei kemuni Turaga na mosi ni sereserena. Sa masulaka yani vei kemuni ena siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakayaco kaya ena siga vinaka nikua na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga ni na kauta laivi Turaga na siga vinaka nikua. Veimosi Turaga e mosi tu kina na masela. Taniela, na sui ni saresarena na siga vinaka nikua. Au sa tu saqata, cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakamavotaka. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakavinakataka ena siga vinaka nikua. Baleta ni sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni dina na nomuni vosa, io ena yaco, ko yadua sa masuta na yacamuni ena bula. Vinaka vakalevu, keitou sa ciqoma na bula ni Miliana na siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga ni sa bulabula vinaka ena siga vinaka nikua, ena yacamuni duadua ga ena mataka vinaka nikua. Keitou masu, sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu, yaca me neitou Turaga, vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Vei keda ga na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, naba ni talevoni kakua ni guilecava, rawa ni qo qiri mai kina, 3317199. 3317199. Se na Vodafone, 9274877. Qiri mai, text mai. Tiko mai na vakabauta, nona veivakabulai, nona veisereki na Kalou. Ni sa qiri tale ga mai veiwekani, au kerei keda. Ni vosa mai vakavinaka, ni kaya mai vakavinaka na ka e gadrevi me masulaki ena siga levu nikua. Talatala qase, masulaki mada ga e dua na bula oqo, bula i Ben mai Sigatoka, e vuce tiko na qaqalo ligana imawi. Kei na dua tale ga na sasaga ni nona vuli, vuli torocake, e gadreva tiko o koya ena mataka nikua. Au kerea, kei na kena ikarua, saga ni bula tale ga ni Apisai, tauvimate tiko, e tiko sara mai Labasa. Ni bera ni masulaki mada ga na text ya, tiko mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Alo. Ni bula. Via masulaki. Meni, mai. Sa lako vei iratou na master. Talatala qase, masulaki mada ga. Turaga na Tamai mai lomalagi, au sa tagica na bula nei Ben mai Sigatoka, vuce tiko na ligana, qaqalo ligana mawi, vinaka vakalevu Turaga. Ni qai boro biu koya na nomuni dra cala, buru dela na kitakita ni yavana. Na vosa buri beka na curse, e vaka na vei koya taga tu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Se cava ga na mosi tiko vei koya, ni qai wali ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Na wali leqa kece ga tiko vei kemuni. E masu mai nikua, e tagi mai nikua, me vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu kemuni qai veivuke, ni qai veisitavi ki na nona bula. Me sa na oru sobu, ka vinaka tale na ligana ka mavoa tiko se vuce tiko na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, nona gagadre tale ga me tomani tiko na vuli se nona kai ni vuli ka. Solia vua na vuku donu, na yalomatua vakayalo, veisitavi na cucuru ni vuli, vinaka vakalevu Turaga. Veivuke Turaga, nona gagadre sa tatadra Turaga. Baleta kemuni kaya na vosa me baleta tiko na dua, na itutu vaka na tamata kemuni na oti ni vakatulewa. Vinaka vakalevu Turaga. Veivuke, veisitavi ki na nona bula, ena siga nikua. Au tagica tale na bula nei ko Apisai mai Labasa, e tauvimate tiko Turaga, qai boro biu koya na nomuni dra cala, buru dela na kitakita ni yavana. Na mate cava ga tiko vua Turaga, qai kauta tani ena yaca i Jisu. Baleta kemuni kaya Turaga, o kemuni Turaga, o kemuni ko Jehovah, Jehovah Rapha the healer. So I call for healing power Turaga, me heal taka se walia na mate tiko vei koya. Vinaka vakalevu sa bula ko Apisai ena siga nikua, ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Noqu isoro kei vakabula. Emeni. Talatala qase Ravulo, bula ni Tevita e tauvi katakata tiko, tiko sara mai Levuka, kei na kena ikarua ga. Masulaki mada ga na dua na turaga e text tiko mai qo, e cancer, kena mavoa e tiko e yavana, rawa ni masulaka ga, e sa vitu na vula qo nona davo tiko, nanumi mada ga nona bula. Siga levu nikua. Jiova Tamaqu, masulaka ni vei kemuni na bula ni Tevita ena siga vinaka nikua mai Levuka. Tauvi katakata tiko Turaga. Sa masulaka ni vei kemuni na nona bula ena siga vinaka nikua Turaga. Vanua cava e davo tiko mai kina Turaga. Nuinui kece Turaga na text Turaga. E lako mai Turaga vei kemuni na siga vinaka nikua Turaga. Veigagadre Turaga era tagi kina na tamata Turaga. Sa gadrevi ga kina o kemuni na siga vinaka nikua. Baleta ni kemuni sotava na bula Turaga. Kemuni veivakarautaki. Kemuni lako mai me rawa na bula, rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga Jisu Turaga, tu saqata, cavuraka na katakata ya Turaga mai na yagona Turaga, me bure dela na yaco na qeteqete yavana. Ena kaukaua mana ni yacamuni Turaga Jisu, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni qai boro ubia nomuni dra savasava. Mai bure dela na yaco na qeteqete yavana. Keitou sa tara ni tutu valuve ni Kalou. Keitou sa ciqoma na bula. Ena kaukaua mana ni yacamuni Turaga Jisu. Baleta e dua ga na yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula. Yacamuni duadua ga ena mataka vinaka nikua. Masulaka tale ga ni vei kemuni na karua ni text ena mataka vinaka nikua. Na cancer Turaga e tiko vana yava ni turaga oqo ena siga vinaka nikua. Vitu na vula Turaga na kena tauvi koya tiko. Sa masu Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Sa masu Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Sa cava vuniwai Turaga, sa cava Turaga na drau ni kau. Sa cava na veiwai kece Turaga ena siga vinaka nikua. Io kemuni Turaga ni nuinui Turaga. Kemuni na bula e tiko vei kemuni ena siga vinaka nikua. Sa masu Turaga na siga vinaka nikua. Na yavana Turaga, na qeteqete ni yavana. Turaga au sa masu Turaga na cancer ya. Tu saqata, cavuraka ena kaukaua mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vanua e dabe kina, na vanua e tiko kina na siga vinaka nikua. Me na vakila Turaga na katakata mai lomalagi. Me vakila na nomuni bukawaqa. Ni veisiko na nona bula, na nona loma ni vale ena siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga ena vakabauta. Ena siga vinaka nikua na veika lelevu kemuni cakava. Veivakurabuitaki ni cakava ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni qai boro ubia na nona bula. Ena nomuni dra savasava. Ena siga vinaka nikua. Keitou masu. Sega na yaca tani. Yacamuni ga Jisu. Yaca me neitou Turaga. Vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Talatala qase Malani, bula ga ni Alomita mai Ba, mosi tiko na bati ni sere yani matau, e. Kena ikarua ga, masulaki mada ga na bula ni Setoki, nona veilewai, gadreva tiko na favour ni Kalou kei na nona bula me veitotaki o lomalagi ena nona veilewai. Rua mada ga na text ya talatala qase. Jiova na Tamai iko lomalagi, sa tiki na bula ni Alumita mai Ba. Mosi tiko na bati ni sere na matau, ni qai boro biko, ni mai dra tacala, buri dana kitakita ni yavana. Vinaka vakalevu sa Turaga na nomuni na veisotavi vei koya na siga nikua. Qai batabata beka tu vei koya Turaga, ni vakatatari koya na nomuni consuming fire. Vinaka vakalevu sa Turaga. O kemuni tu ga vei kemuni na bula Turaga, gacagaca Turaga me tuvulaki vinaka, na veimasela vica kina gone tuvulaki vinaka, na sui na uci vakasavataki, sa na yagona vakasavataki, vinaka vakalevu sa Turaga. Na vuna tiko na mosi Turaga. Na kica ni tevoro, sa na kica ni tamata vosa muri, ni qai tavaraka vei iratou na dravudravua meli. Vinaka vakalevu Turaga. Sa bula nikua ko Alumita ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O io Turaga, vinaka vakalevu sa Turaga. Au sa tagita tale na bula Turaga. E gadreva tiko mai Turaga na nona kisi ni veilewai mo ni rogoca na siga nikua, ni qai veivuke, ni qai veisotavi Turaga. Kemuni na lewa kece ga tu vei kemuni, lewa e lomalagi, vuravura e ra, ruku e vuravura. Vinaka vakalevu sa Turaga. Au sa tagici kemuni na siga nikua, ni qai veivuke, ni qai veisotavi na kisi ni veilewai e tagici tiko mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Tara matailalai Turaga na lewa. So cei ga ratou na vakaitavi vata na kena vakatulewataki na kisi Turaga. Me ratou sa lomasoli, lalo vinaka, me ratou sa vukea Turaga. Me ratou na vakacegua Turaga, me ratou na vakatulewa vakadodonu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ia me yaco sa lomamuni kemuni tutu ka kua ni yaco lewa tamata. Vinaka vakalevu Turaga, lewa kece ga tu vei kemuni, ni qai veivuke, ni qai veisotavi ki na bula oqo Turaga. Me na qai vakadinadinataki koya ni kemuni ga a Kalou ena vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga, e dua ga na Kalou bula, Kalou levu, kemuni ga. Sa tagi vei kemuni na veisotavi na siga nikua, Jisu ni vakabula. Talatala qase Ravulo. Text tiko qo, se bera tu ga ni saumi mai na qele ka makau me lai bulu kina na vanua me tara kina na otela. Mai na 2017, sa 2020 qo. Se waraki tiko ga na sau ni qele. Kei na kena ikarua, dua na text tiko qo, na duruqu e dau mosi vakalevu. Masulaki mada ga e rua na text ya, talatala qase. So, Jiova Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua. Matai ni text Turaga, masulaki tiko ni vei kemuni na sau ni qele ena siga vinaka nikua. Sa masulaka ni vei kemuni Turaga, e berabera tiko na kena saumi tiko na qele Turaga. Sa masulaka ni vei kemuni na siga vinaka nikua. Cakacaka mana Turaga, ni na toso Turaga, ni na takoso Turaga ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka ena siga vinaka nikua. E lako tu mai na siga vinaka nikua Turaga na text ya vei kemuni Turaga. Ni o kemuni Turaga e nomuni na ka kece ga, e nomuni na lewa ni veika kece ga ena siga vinaka nikua. Sega ni dua na ka e vunitaki vei kemuni Turaga. Au tu saqata, cavuraka Turaga na yalo ni lawaki ca Turaga, yalo ni lasulasu ena siga vinaka nikua. Veika vakabutobuto Turaga e caka tiko Turaga. Vaka na veivosaki ya Turaga, au sa tu saqata, cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu nomuni na takoso. Vinaka vakalevu nomuni na vakararamataka. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakayaco ka ena siga vinaka nikua. Me na vakadinadinataka Turaga na turaga oqo Turaga, ko e text tiko mai Turaga. Na ka kemuni rawa ni cakava ena gauna Turaga e biu yani vei kina vei kemuni. Se tukuni yani vei kemuni Turaga na ulutaga Turaga na dredre e sotava e dua na tamata. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na takoso. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakurubaitaki ena mataka vinaka nikua. Me na vakadinadina bula Turaga na veika ga kemuni cakava, io me rokovi lagiti ga kina na yacamuni ena mataka vinaka nikua. Masulaka tale ga yani vei kemuni na karua ni text ena siga vinaka nikua. Mosi ni duru Turaga. Masela Turaga na viviko Turaga, kemuni ni kila ena siga vinaka nikua. Na sema ni duru ena siga vinaka nikua, kemuni ni kila. Turaga au sa masu Turaga, ni qai vakavoutaka tale Turaga, ni qai vakamauvautaka tale na siga vinaka nikua. Ni vakavinakataka tale Turaga na sema ni duru ya Turaga, na veiwa Turaga, na veiua kece Turaga, na veisala ni dra ena siga vinaka nikua. Ke clot tu beka Turaga, se tao tu kina na dra Turaga, au sa masu Turaga ni qai ceguva Turaga, curuma Turaga ena siga vinaka nikua. Na nomuni buka waqa Turaga ena siga vinaka nikua. Ni qai vakamauvautaka tale na siga vinaka nikua, vakavoutaka tale. Ke kavoro na bilo ni duru ena siga vinaka nikua, ni vakavoutaka tale me dua tale na ka vou ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua, ni qai boroubia Turaga na nona bula ena nomuni dra savasava. Ia me na vakadinadinataka ga rua na text oqo Turaga, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, dina tale ga kina nomuni vosa. Ena kalougata ga na tamata e vakararavi vei kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Keimami masu sega ni yaca tani, yacamuni ga Jisu, yaca mai neimami Turaga, Vakabula dina duadua. Emeni, emeni. Talatala qase Malani, buli Petero, sa vakacegui mai na nona cakacaka, ka qai lai lasama tale tiko e dua na wekai watina ga. Rawa ni masulaki mada ga, gadrevi ga me lesu tale mai vei rau na veitinani. Kena ikarua ga, buli ni Tui e curu tiko i valenibula ena vuku ni tauvimate. Masulaki mada ga e rua na text ya, talatala qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au tagica na bula nei Petero na siga nikua. E tagi tiko mai na nona radini ni sa lai cegu mai na cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga. Qai mai curumi koya tale tu na yalo ni daudara. Vinaka vakalevu Turaga, au kerea mo ni qai tara na mata yalona. Vakamalumalumutaka Turaga na yalo ca, yalo kaukaua tiko vei koya, na yalo velavela, qai cavuraka, viritaka na dra ni boko meli Turaga. Ni tara mata yalona Turaga, vakavelavelataka vua Turaga na lasa ca, Vakavuravura Turaga, na dodomo cala Turaga, qai vakalesuya na yalona vei koya na nona lewe ni vale Turaga na siga vinaka nikua me mai taucoko tale na matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga kemuni na veivuke ni na veisotavi. Kemuni ka luki dodonu saka vitu ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga ni na solia na vakacegu na matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veivuke tale ga Turaga. Sa sega tiko na cakacaka, qai sotava tale na kedratou, na medratou. Soli tu na bula vinaka vei iratou. Vinaka vakalevu Turaga. Sa taucoko na matavuvale ni siga nikua ena kaukaua mai na yacamuni Jisu. Au masulaka tale ga Turaga na karua ni kisi Turaga, na qai veivuke Turaga, na ka ga ratou gadreva me soli siga nikua. Baleta kemuni ni kana kei rau walu, na silivu na kolo vuravura nomuni. Veivuke, veisotavi, veilaveti siga nikua Turaga, ratou sa bula, Jisu ni vakabula. Emeni, haleluya. Talatala qase Ravulo, na mataka nikua bera ga niu masulaka e rua na text qo. Au veivakauqeti ga vei keda na turaga na marama, na naba ni talevoni ga o rawa ni qiri mai kina, 3317199. 3317199. Talatala qase, masulaki mada ga e rua na text qo, kena imatai ga, gadrevi ga na veivuke ni Kalou, ni sa mai musu tiko na neitou livaliva ki na wai. Kena ikarua ga, a bula ni Seni Viavia mai Labasa, sega ni vakalailai rawa tiko, ga dau mosi tale tu ga na buto ni ketena. Emeni. Sa rua tiko na macawa oqo, na kena lako curumi tiko na tauvimate, masulaki mada ga e rua na text ya talatala qase. Jiova Tamaqu, masulaka yani vei kemuni na matai ni text ena siga vinaka nikua. Gadrevi tiko Turaga na bili ni wai, na bili livaliva, Turaga leqa tiko Turaga Jisu ena siga vinaka nikua. Turaga sa masu na siga vinaka nikua, Turaga kemuni rawa ni veivakarautaki. Kemuni Turaga, e sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni qai takoso Turaga ena bula Turaga ni matavuvale oqo Turaga, me ni takoso Turaga. Takoso ena mataka vinaka nikua, takoso Turaga. Takoso Turaga ena siga vinaka nikua, mo ni na vakayaco ka. Mo na veivakurabuitaki ena siga vinaka nikua Turaga, veivakarautaki Turaga. Ena bili ni wai, ena bili livaliva, ena veika ratou gadreva ena siga vinaka nikua, ratou tagicaka vei kemuni Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Ratou vakabauta ena siga vinaka nikua ni dina nomuni vosa. Kevaka e vaka na sore ni mosita ni mai vakabauta, tukuni vua na ulunivanua oqo me na toso, ena toso. Vinaka vakalevu nomuni sa takoso. Vinaka vakalevu Turaga ni sa veivakarautaki. Vinaka vakalevu Turaga nomuni sa veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga ni sa veivakurabuitaki ena siga vinaka nikua. Masulaka tale ga yani vei kemuni na karua ni text. Vei koya na gone Turaga e mosi tiko na ketena Turaga. Vakalailai tiko Turaga ena siga vinaka nikua. Sega ni cegu rawa tiko, e mosi tiko na ketena ena siga vinaka nikua. Veika Turaga e lako curuma Turaga. Au sa masulaka yani vei kemuni na bula i Silivia mai Labasa. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula Turaga. Kemuni kaya Turaga ni ra na solisoli ira na gift Turaga ena siga vinaka nikua. Solisoli ni Kalou Turaga ira na gone. Turaga au sa masu Turaga na siga vinaka nikua. Se bera ni kunekunetaki kemuni sa ni kilai koya. Kemuni kila Turaga na nomuni nanuma ena nona bula me vinaka. Vinaka vakalevu ena siga vinaka nikua. Ena vakadinadina na nona itubutubu, vakadinadina na nona matavuvale. Na ka duadua ga kemuni rawa ni cakava ena siga vinaka nikua. Turaga au sa tu saqata, cavuraka Turaga na mate cala ya. Veika e tauva na nona bula. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na deliverance. Vinaka vakalevu Turaga na healing. Vinaka vakalevu na restoration ena nona bula. Ena mataka vinaka nikua. Ni qai baraubia Turaga na nona bula. Ena nomuni dra savasava mai buredelana yaco na qeteqete ni yavana. Keitou sa dabe na nomuni tamata ena siga vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga na qaqa ni masu e rua, na text rua ena siga vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga Jisu. Keitou masu sega ni yaca tani. Yacamuni ga Jisu. Yaca mai neimami Turaga, Vakabula dina duadua ga. Talatala qase Malani, dua ga na text tiko qo, dua ga na marama. Sa bera ni vakawati, sa veitalanoa tiko, kerea tiko ga na nona veidusi mai kina Kalou, baleta na nodrau veitalanoa vata kei na dua na tagane. Kena ikarua ga, nanumi tale ga na bula ni Jimmy Voce. Kei na nona application lisi ni qele, me masulaki mai Wainibuku. Emeni. E ciqomi mada ga dua na qiri qo, praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula mai. Bula vinaka. Bula vinaka talatala. Ia, ni bula vinaka, bula vinaka mai. Kerea ga au via biuta ga noqu vakavinavinaka kei na dau masulaki tiko noqu ka ni social welfare. Yaco mai ena macawa sa oti, vakavinavinakataka ga vei kemuni na kena masulaki tiko, na nomuni kena masulaki. Kila me na qai nanumi tale rau na luvequ. Kena vavarau tale na tekivu na vuli ena siga ni mataka. Vinaka. Emeni. Talatala qase. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, au tagica na bula ni qase e qiri tu mai nikua. Vakavinavinakataki tiko na kena sotavi tiko na welfare, social welfare, vinaka vakalevu Turaga na matavuvale. Yadrava tu nomuni doro, sega nomuni duru boka na bogi. Vei bati nomuni agilosi ni yalewa, vinaka vakalevu Turaga, sotavi Turaga na kerekere Turaga, baleta kemuni kaya Turaga, Luke 1:37, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na dola katuba, vinaka vakalevu na veivuke ni veisotavi. Na matavuvale, o ratou na isolisoli, vakarau tu me tekivu na vuli, ni qai veivuke, ni qai veisotavi. Na ka kece ga gadrevi na vuli Turaga. Kedratou na vodovodo, na yani vuli, veivuke, veisotavi, veilaveti ni siga. Soli tu na vakacegu, soli na vuku donu. Vei rau tiko na level ni vuli sa yacovi. Lomakasa Turaga, kauta na luqu guileca Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Me ratou na laveti kemuni ni qai laveta na matavuvale oqo ena yacamuni Jisu. Au tagia tale na bula ni koya na marama, text mai baleta na digidigi tiko, nona sa veivosaki tiko me vakarau vakawati, vinaka vakalevu Turaga. Ni qai boro bibi koya na nomuni dra tacala mai bure delana, cava na qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu Turaga, o kemuni sa kila oti na nona veisiga ni mataka. Ni qai reveal taka vei koya Turaga na digidigi e dodonu me na cakava, se na kalawa me na kalawa kina Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai soli vei koya na vakacegu, na vakacegu sini sili raka vuravura. Me vakabauta na nomuni vosa ni qai veilaveti kina nona bula. Vinaka vakalevu saka Turaga, na digidigi me na cakava, me na donu vinaka Turaga. Ni sa veiliutaki vei koya na Yalomuni na Yalo Tabu. Au tagia tale na bula nei Jim Boce mai Wainibuku na siga nikua, gadreva tiko beka na nona qele, na lisi beka Turaga, na veikerekere, se na veifomu sa vakaleweni, na vanua sa yaco kina na veitalanoa Turaga ni qai veivuke, ni qai veisotaka. Vei ira kece na vakatulewa na veitalanoa oqo, vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke kina, tara mata yalodrau Turaga. Kauta laivi na yalo ni kocokoco, yalo ni vakalatilati, yalo ni vakatatao, yalo ni muka vata iko Turaga, cavura tani na kaukaua mai na yaca i Jisu. Ni qai tara mata yalodra ira vakatulewa nikua Turaga. Me ra favour-taka na kerekere nei Jim Boce na siga nikua. Tadola kece na katuba. Baleta kemuni na katuba, ni sega na katuba. Vinaka vakalevu Turaga. Me na sarava ko Jim Boce Turaga na kaukauwa mana ni ligamuni kei na vakatulewa e tu vei kemuni Turaga. Ni vinaka vakalevu Turaga. Me na vakabauti kemuni ka laveti kemuni Turaga. Me qai tukuni yalotaka na veika lelevu kemuni na cakava ki na nona bula, bula ni matavuvale kei na nona veituvatuva ka kece sara. Vinaka vakalevu Turaga. Sa sotavi ka rogoci na noqu tagi na siga nikua, Jisu ni vakabula. Emeni. Aleluya. Talatala Qase Ravulu. Masulaki mada ga na koro o Nayavu. Na yalo ni mate kei na yalo ni vakatevoro. Kena ikarua ga, masulaki mada ga e dua na marama mai Igiladi sara. Lesi kenataki ni sa kunei vua na breast cancer, e. Masulaki mada ga vata kei na nona sui me lesi kenataki. Kerei tu ga na nona veivakabulai na Kalou. Emeni, e. Rawa ni nanuma mada ga e rua na text ena mataka nikua. Jiova Tamaqu, masulaka yani vei kemuni Turaga na koro Nayavu ena siga vinaka nikua. Lako curumi tiko beka na dredre, lako curumi tiko Turaga na veivesuki Turaga ni vu ni ca ena siga vinaka nikua. Na yalo ni mate Turaga, yalo ni qaravi tevoro, yalo ni qaravi bu ena siga vinaka nikua. Keimami kila ena siga vinaka nikua Turaga, nomuni vosa Turaga e vakararamataka. Nomuni vosa e cina kina yavai keimami, rarama kina neimami sala. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vosa Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na ulutaga ena siga vinaka nikua. Keimami kila Turaga ni na vakayaco ka Turaga na nomuni serau Turaga na loma ni vanua vinaka oqo Nayavu. Turaga au tu saqata, cavuraka Turaga na veiyalo cala kece ga, yalo ni mate, yalo ni vakatevoro, yalo ni sovosova yaqona, yalo ni meke vula, gasau ca, gasau vidi, vatu Turaga e qiqici, katuba e soqo, veilatilati, veika kece oqo Turaga sa cavuraki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vei stronghold kece Turaga ena siga vinaka nikua, cavuraki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni buka waqa Turaga, ni qai vakalutuma Turaga, ni qai vaqeavutaka, vakawaicalataka Turaga na vei stronghold eso ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Ena siga vinaka nikua keitou vakabauta Turaga, ena siga vinaka nikua keitou sa receive-taka na deliverance ena loma ni vanua vinaka ya Turaga, baleta ni kemuni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Masulaka tale ga yani vei kemuni Turaga na text sara mai vanua tani, na bula ni marama oqo Turaga e tauvi koya na breast cancer Turaga ena siga vinaka nikua. Sa masu Turaga, Turaga na nona sucuna ena siga vinaka nikua Turaga, na veiua kece Turaga, na veimasela Turaga, na vanua e tiko mai kina na mate ya Turaga, e sega ni dua na ka Turaga e rawa ni vuni rawa Turaga vua na matamuni ena siga vinaka nikua. Nomuni vosa Turaga e kaukauwa, nomuni vosa e bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vakarusa Turaga, cavuraka laivi Turaga na mate ya, na cancer ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula, sa ciqomi na bula ena siga vinaka nikua. Ni qai ceguva tale na yagona, ceguva tale na nona bula ena siga vinaka nikua. Vanua e tiko mai kina me vakila ena mataka vinaka nikua na veika lelevu kemuni cakava na nona bula. Vakina na nona sui, nona masela Turaga, nona viviko Turaga. Vakarusi kenataki tale tu ga, me vakadinadina o vuniwai, me vakadinadina o nasi, ni nodra vuku Turaga e vakaiyalayala ena siga vinaka nikua. Me bure delana yaco na qeteqete ni yavana, me gauna qai lai sikenataki mai kina Turaga, kemuni sa boroubia na nona bula ena nomuni dra savasava. Me qai lako yani Turaga, me qai vakadinadina o vuniwai na ka lelevu kemuni cakava ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga na rua na text ya Turaga ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga Jisu. Na veika ga kemuni rawa ni cakava ena mataka vinaka nikua. Keitou masu, sega ni yaca tani, yacamuni ga Jisu, yaca mai neitou Turaga, vakabula dina duadua ga. Emeni. Talatala Qase Malani, masulaki mada ga na bula i Mosese, nona application sa biu oti vei iratou na Fiji Correction Service, waraka tu ga na kena macala. Kena ikarua ga na bula i Josefa. E vaka e dau vakawelei tu na nona bula. Emeni, e. Kerei mada ga me masulaki mada ga rua na Jiova, Tamai keimami lomalagi, au tagica na bula i Mosese. Kere cakacaka tiko Turaga na correction service, na ovisa vakalaivesu, vinaka vakalevu Turaga. Na vanua sa yaco kina na application ke taura mata nodratou na vakatulewa. Me ratou sa ciqoma na nona kerekere, vinaka vakalevu Turaga. Me yaco tiko na vakatulewa me tutuka Turaga, nona gauna era saga Turaga. Me na curu kina na correction service, vinaka vakalevu Turaga, na qai veivuke, na qai veisotavi. Ni kemuni na katuba, ni sega na katuba. Au sa tagici kemuni Turaga. Qai dola vua na katuba oqo Turaga. Me na sotavi kina siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Au tagica tale na bula Turaga ni qase a kerekere tiko mai Turaga. Vinaka vakalevu sa Turaga. Nona gagadre beka Turaga ni qai veivuke, ni qai veisotavi kina nona bula. Ena yacamuni ga Jisu. Sa soli vei iko na vakacegu siga nikua Jisu ni vakabula. Emeni. Mada ga, tubu ni dra, mate ni suka, mavoa tiko na yavaqu imawi, bo tiko na noqu taukuku, kau sega ni lako rawa vakavinaka. Ya matai, kena ikarua ga, na luvequ tagane, berabera tiko na nona vosa. Masulaki mada ga e rua na text ya talatala qase. Jiova Tamaqu, masulaka yani vei kemuni na matai ni text ena siga vinaka nikua. Vica na mate Turaga e tauvi mai na siga vinaka nikua Turaga. Mate ni dra Turaga, na mate ni suka Turaga, na bo ni yava ena siga vinaka nikua. Turaga sa masu Turaga. Sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni na mataka vinaka nikua Turaga. Sega sara ga ni dua na ka Turaga e dredre vei kemuni ena siga vinaka nikua. Kemuni Turaga ni bulia na tamata, kemuni bulia na nona bula Turaga, me bure dela na yaco na qeteqete ni yavana. Nomuni nanuma na nona bula me vinaka ena siga vinaka nikua. Dina nomuni vosa Turaga. O yani kemuni kuita keimami vakabulai kina Turaga na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na takoso. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakayaco ka ena siga vinaka nikua. Keimami sa tu saqata, cavuraka Turaga. Veika e vesuka na nona bula ena mataka vinaka nikua. Vanua cava e lako mai kina na mate soti oqo ena siga vinaka nikua. Ke generation curse ena siga vinaka nikua. Se mate ni kawa Turaga keitou sa tu saqata. Tagutuva ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakarusa. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Vakabula na nona bula ena siga vinaka nikua. Me na vakadinadinataka Turaga ena siga vinaka nikua na ka lelevu kemuni cakava ena nona bula. Ni qai boroubia Turaga na nona bula mai bure dela na yaco na qeteqete yavana. Ena nomuni dra savasava ena mataka vinaka nikua. Sega ni cava Turaga, masulaka yani vei kemuni na karua ni text. Masulaka yani vei kemuni Turaga na bula ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula i luvena Turaga. E textaka tiko mai Turaga. Vinakata tiko Turaga me vosa Turaga. Vinakata Turaga Jisu me tukuna dua na ka Turaga ena siga vinaka nikua. Sa masu Turaga. Na we ni gusuna Turaga na emena ena siga vinaka nikua. Veimasela Turaga, veiviviko Turaga. Masulaka Turaga ni ceguva Turaga na nomuni Yalo Tabu. Ceguva Turaga ena siga vinaka nikua. Turaga au sa tu saqata, cavuraka. Veika e vesuka Turaga na gusuna. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Cavuraki laivi kece Turaga na veika e vesuka Turaga. Nona bula Turaga, na gusuna, nona itilotilo, nona itagitagi. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai. Vinaka vakalevu ni na tadola na gusuna. Vinaka vakalevu Turaga ni sa ceguva. Vinaka vakalevu ni sa boroubia Turaga na gusuna. Ena nomuni dra savasava. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka. Veivakurabuitaki ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma Turaga na rua na text oqo na bula. Keitou sa ciqoma Turaga. We receive healing. We receive deliverance. And we receive restoration this wonderful morning. Keitou ciqoma na veika kece oqo ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Emeni. Emeni. Talatala qase Malani, masulaki mada ga dua na marama e text mai qo, na luvena tagane, vakarau tiko na vakamau na vula oqo, kerea tiko na veivakarautaki na Kalou, loma ga ni nodrau vakamau, rau kerea tale tu ga na vakaluveni. Kena ikarua ga, gagadre tale ga ni dua na marama e via vakaluveni ena mataka nikua. Ni bera ni masulaki ya, ciqomi tale dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Hello. Ni bula vinaka. Bula. Bula. Via masulaki. Emeni. Na yavaqu, na ua ni yavaqu i muri, na yavaqu i matau. E Calidi, au vinakata me masulaki. Kerea kina nomudou veimasulaki. Vata kei na vavuna tu noqu sa talako vavinaka, au sa vaka e gera rau tiko yavaqu, kerea na yavaqu ruarua. Vata kei na dakuqu. Sa donu, a donu nau, ciqoma na bula. Vinaka vakalevu. Emeni, talatala qase. Jiova na Tamai keimami lomalagi, masulaka na bula nei Nau, qiri tu mai nikua, na vakabauti kemuni, gadreva tiko na bula, Calidi na yavana. Vinaka vakalevu Turaga ni tuvulaki vinaka na veigacagaca ni yagona kece sara, na masela, na viciko, tuvulaki vinaka na sui, na uti ni sui vakasavata, ra tuvulaki na sui ni yagona, sema ni yagona kece sara me tuvulaki vinaka. Vinaka vakalevu Turaga sa bula nikua na yavana, oti tale na mosi ni dakuna, na veivanua kece e leqa tu Turaga ni vakabulai koya kina siga nikua Turaga. Qai veivuke tiko vei koya Turaga, na vosa buru na kece vata na vei koya, tagutu levu na kaukauwa mana yaca i Jisu. Me tomana tiko na laveti kemuni, ka bula tale tiko nomuni vosa, ena sotavi kina na siga nikua na kaukauwa mana yacamuni ga Jisu. Au masulaka na bula, o rau na veiwatini rau vakarau tu me rau veivakamau Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke, ena soqo beka, gadrevi beka na iyau, se gadrevi beka na yalo vinaka, gadrevi beka na yalo ni dua vata, cakacaka vata, vinaka vakalevu Turaga kemuni veivuke na qai veisotavi. Me ratou cuva, ratou talairawarawa ki na nomuni vosa, kemuni qai dolava na katuba kece ga, tasogo vei iratou. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vosa, Jeremaia 29:11, nomuni nanuma me vinaka, me kua ni ca. Me na vinaka na nodrau vakamau, vinaka vakalevu Turaga, qai solia vei rau, gaga ni rau vinakata tu. Vinaka vakalevu Turaga, qai solia tu na vakacegu na matavuvale. Na veiulunivanua, na veidredre eratou lako curuma, veivuke, veisotavi, laveti. Na bula tale ga Turaga ni dua na nau e gadreva tiko me vakaluveni, ni qai veivuke Turaga, ni boro biu koya nomuni dra tacala mai buri delana, ka cava na qeteqete ni yavana. Yalo ni yava Turaga, yalo ni sega ni vakaluveni, cavura tani e kaukaua mai na yaca i Jisu. Yalo ni vakatotolo, vakalasilasi ki na nona bula, kau tani na yaca i Jisu. Ni qai tuvalaka vinaka na kato ni gone, ni qai biuta i loma e dua na gone Turaga, me oti voli ciwa me rogo na luvena na siga nikua. Au sa masu ga na yacamuni ga Jisu, ni vakacaka na siga nikua, Jisu ni vakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, masulaki mada ga e dua na bula tiko, talofa mai Melbourne, e tauvi COVID-19 tiko, e kerea tiko na veivakabulai na Kalou ena mataka ni siga nikua, e. Bera mada ga ni masulaka na text, a tiko mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula. Ia, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, nau. Mai. Ia, au kerekere tiko ga ni, sega ni masulaki ga na neitou matavuvale, na neitou sasaga, na veika keitou gadreva. Keitou kerea tale ga me masulaki na neitou bula mai na curse ki na neitou matavuvale, levu na ka keitou vinakata me keitou vakayacora, e sega ni yaco, vata kei na nodrau bula na luvequ tagane. Kerekere tiko ga me keitou masulaki tiko na siga nikua, vinaka vakalevu. Sa donu, talatala qase, masulaki mada ga, e? Haleluya. Turaga, masulaka yani vei kemuni Turaga na vanua cava e sarasara mai kina, vanua cava e vakarorogo mai kina ena siga vinaka nikua Turaga. Sa masu Turaga me ciqomi na bula ena siga vinaka nikua. Ciqomi Turaga na sautu, sau ni lagi, ni na veisotavi, veivarotaki ena nona bula ena siga vinaka nikua. Tu saqata, cavuraka Turaga na ivesu ni vu ni ca Turaga, na veika Turaga e vesuka nodratou bula, veika e sagai kina Turaga me sega ni toso rawa Turaga na sasaga ena siga vinaka nikua. Cavuraki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Vinaka vakalevu nomuni na takoso ena loma ni matavuvale. Vinaka vakalevu nomuni na vakayaco ka, vakasucuma na veilomani, vakasucuma Turaga na yalo ni vakabauti kemuni, yalo ni vakadeitaki kemuni Turaga ena siga vinaka nikua. Me ratou vakadeitaki iratou Turaga ena nomuni vosa, baleta na nomuni vosa e sega ni takali rawa ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakayaco ka, keitou sa ciqoma Turaga na bula, ciqoma na sautu lagilagi ena siga vinaka nikua. Vakakina na bula tale ga ni nodra cauravou ena siga vinaka nikua. Kerea tiko mai me masulaki. Keitou sa ciqoma tale ga Turaga na nodra bula na cauravou ena siga vinaka nikua. Me rau na kilai kemuni, me na vakadinadinataki Turaga na nomuni tuvatuva ena loma ni bula ni matavuvale. Ena yaco ga me yaco ga na lomamuni ena mataka vinaka nikua. Sega ni guilecava Turaga na text tale ga e text-taki tiko mai ena siga vinaka nikua. Mai Melbourne sara na bula i taufa. Tauvi COVID-19 tiko na siga vinaka nikua. Turaga sa masu Turaga ni na vakayaco ka Turaga. Ni na veivakurabuitaki ena siga vinaka nikua. Vanua cava e davo kina, vanua cava e koto tiko kina ena siga vinaka nikua. Sa masu Turaga ni qai ceguva na nona bula, ni qai borobia na nona bula Turaga nomuni dra savasava. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou. Sega sara ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Keitou sa ciqoma na bula ena siga vinaka nikua. Keitou tu saqata, cavuraka na mate cala kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga Jisu. Keitou masu ena mataka vinaka nikua, sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, vakabula dina duadua ga. Amen. Vakavinavinaka vakalevu na noda bula, da sema tiko mai, da vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Sega wale ga ni cava eke, e ura ni qiri mai, ni na oti dua na aua oqo, na ciqomi tale tu ga na talevoni na qiri. So na italatala qase era veiqaravi tale tu ga e dua na rumu vakarautaki me ra qaravi kemuni tale ga kina. Naba ni talevoni, landline, 3317198, se landline tale ga kena ikarua, 3317199. Se qori ni text mai, qiri mai naba ni talevoni, 9274877, se Digicel, 7243909. Kakua ni mistaka ena gauna ka tarava, vanua vata tale ga oqo, gauna vata tale ga oqo, vakavinavinakataka vua na vakailesilesi vei iratou na crew, kei na biu vata na program oqo, me vakadewataki tiko yani, se bula goci tiko yani na masu, na veivakabulai ni Kalou ena nomu bula kei na nomu matavuvale. Vakavinavinakataka na nona bula turaga na director, na nona matavuvale, vakatale kina na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vakatale kina na turaga na qase levu. Na kena biu vata na ituvatuva, vatavata ni veiqaravi ni veimasulaki na siga levu nikua, na nona veivakabulai na Kalou se bera ni veisau. Eda kalougata vakalevu ni rawa ni yacovi kemuni tiko yani na liga ni Kalou ena vanua ni tiko mai kina. Vei kemuni beka ni sega ni qiri mai, sega beka ni biuta mai nomuni text, kakua ni sarasara tiko mai, ciqoma na bula, ciqoma na nona veisereki na Kalou ena siga levu nikua. Kakua ni calata na siga ni mataka. Ke ko sarasara tiko mai na Facebook, share-taka yani na program oqo na page ni Mai TV se na New Methodist Christian Fellowship. Ko vakabauta ni da na vakila vata tiko na nona veivakabulai na Kalou ena siga levu nikua. Kakua ni calata na siga ni mataka, 11 kei na 12, gauna vata ga oqo, ena studio ni Mai TV oqo e Toorak, vakalougatataki keda tiko na Turaga ena siga levu nikua. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.